Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita membenahi, mempersiapken dirita guna merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Mari kam kerina Mamre, iahken temanndu, gelah i bas ngikuti PA Mamre minggu enda, reh tambahna kalak si ersaksi kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. I bas kami mpeseh renungen enda, radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ndemi kerina kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan. Bagi kai si enggo iberekenNdu bas kegeluhen kami igejapken kami tuhu-tuhu. Bere semangat, kemalemen ate bage pe keriahen ukur man kami kerina. Paksa enda irenungken kami menda kataNdu, Tuhan. Ajari kami, pengasup kami. Bereken gegeh si rehna i bas Kam nari lako enda menjadi sada modal kami i bas kami makekenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen Tuhan kerina Mamre, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Markus pasal 16 ayat 20, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari e, i japa pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, alu tema Erberita si Meriah. Syalom Mamre, salam damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta. I bas kita ngaloken pendilo Tuhan i bas kegeluhenta, tentu setiap saat lit kesempaten lako banci kita ncidahken arah kecibal kegeluhenta, lako banci kita erberita kerna Dibata i bas kerina dampar geluhta. Erberita si meriah e labo ditentuken ketika hatiku bersukacita. Aku erberita si meriah labo erkiteken meriah kal sangana kuakap geluhku, meriah kal usahaku, sukses kerina kai si kulakoken. Labo e jadi sada patoken maka kita banci erberita si meriah. Tapi Mamre kerina, erberita si meriah e cocok ntah la cocok gia siakap kegeluhen enda. Tapi Tuhan memberikan tugas dan tanggung jawab man banta. Kita tetap erberita si meriah. Sebab erberita si meriah e tidak ada kata selesai, enggo cukup i bas kita ndahikenca. Tapi erberita si meriah enda bagin sada dahin si tetap itanggung-jawabi ras idahiken kita. Termasuk erberita si meriah enda salah sada tugas gereja i bas doni enda. Adi enggo melala kal pantek gereja, nterem kal nge kalak enggo tek man Dibata, kenapa mesti kita perlu lagi erberita si meriah, ninta me bage? Tetap perlu. Sebab kemurnian kehadiran gereja i bas doni enda lako ncidahken kiniteken kalak man Tuhan, tetap enda jadi sada dahin si tetap harus silakoken. La ate Dibata kita hanya menyandang titel kalak Kristen, tapi hidup sebagaimana orang Kristen pengikut Kristus itu tetap teridah i bas geluhta. La terjeng Dibata ngarapken kita, kita tahu kita sudah diselamatkan. Tapi tujuan kegeluhenta e tetap menjadi tujuan kehidupan orang yang sudah diselamatkan. E tentu tetap berproses i bas kegeluhen enda. E maka perlu kita i bas kerina dampar kegeluhenta memegang sikap uga kin kalak si enggo ngaloken Kristus i bas kegeluhenna, janah uga kita enda bersikap ras pe peduli erberita si meriah man kalak si deban. E maka i bas PA Mamreta i bas minggu enda, amin pe enda sada ayat kal ngenca. Tapi mbages kal pengertinna. Enda cukup lebar sekali penjabarannya si banci siterapken i bas kegeluhenta. Siidah i bas perikopta enda sada hal respon. Uga ajar-ajar menerima perintah si ibereken Yesus ketika Yesus naik ke sorga, tetap enda iamanahkenNa man kerina ajar-ajar. Gelah erberita kerna Ia, erberita kerna keselamaten si enggo isehken arah Ia, tetap digaungkan ke seluruh bumi. Kai tujunna? Gelah Berita Si Meriah e seh ku kerina manusia, janah berita keselamatan e kerina kita atan ngalokensa dan hidup dalam keselamatan itu, karya Dibata enggo icidahkenNa man doni enda. Jadi guna banci ngaloken ntah pe merespon perintah i bas Yesus nari, ajar-ajar harus merespon itu alu ngelakoken. Si pertama, emkapen lawes, pergi. Lawes e lit tujun. Erberita si meriah. Man ise? Apakah man kade-kadeta saja atau kepada orang yang dekat-dekat dengan kita? Adina si labo sitandai, labo tanggung jawabta siakap, la kepeken bage ia. Erberita si meriah lawes i jenda rikutken amanat agung Tuhan Yesus man ajar-ajarNa ke seluruh bumi. Tentu melala erbagena si man jumpan i bas erberita e. Tapi si pertama kal gelah seh Berita Si Meriah e ku japa pe, lit kalak si nggit lawes erberita. Lawes erberita bagi si icidahken ajar-ajar enda merespon perintah Yesus. Adi enggo lit keinginan untuk pergi, berarti enggo jelas tujun ras lit misi dalam pemberitaan Injil itu sendiri. Bage ka pe tole i jenda, selanjutna ituriken i bas ayat 20 enda. La hanya lawes tanpa tujuan, gelah enggo lawes, gelah enggo dalinken, la bage. Tapi lit kata-kata erberita ia ku japa pe. Berarti bagi kata kami ndai, pergi dengan tujuan yang jelas, ras mulih erberita lit ka enda ulih si jelas banci ialoken. Kalak si ngaloken berita e pe lit ulih si jelas i bas ia. Ku ja enda iberitaken? Ku japa pe. Adi sinen i bas kita skop GBKP, lingkungan GBKP, setiap klasis enggo lit pos PI si bakal ilakoken. Pos PI enda emkapen salah sada banci isehken pelayanen e, jika kerina kita ikut muat bagin enggo siprogramken erberita si meriah e bagian daripada pelayanan kita. Kalak si lawes ras erberita ku japa pe e, berarti tidak hanya intern ngenca si man layanen, tapi keluar dari lingkungenta. Keluar dari rutinitas pelayanenta. Kita keluar untuk melayani orang yang ada di luar lingkungan kita. E maka selain erberita enda, perlu ka enda sicidahken berita kai nge enda si peseh. Tentu Berita Si Meriah. Berita Si Meriah si erbahanca kalak nggeluh lit keriahenna i bas Tuhan. Labo keriahen secara doni. Labo meriah-meriah saja. Gelah enggo lit dokumentasi, gelah enggo banci foto selfie di luar kutanta, di luar daerahta, gelah enggo teh kalak kita ku jah ku jenda erberita, tidak itu tujuan kita. I bas kita erberita enda, satu hal yang perlu kita pertanggungjawabkan adalah kepada pemilik pekerjaan itu sendiri, e me Yesus Kristus. Cukup Ia saja memahami uga kerelaan hatita, ketulusan hatita, i bas erberita si meriah kerna Ia. Tentu i bas erberita si meriah kerna Dibata e, la cukup terjeng semangat ngenca kita miliki. Tapi kinigenggengen rukur ngasup si guapana pe sidalanken. I bas kita erberita si meriah e ndalanken perintah Yesus e, butuh kekuaten si rehna i bas Dibata nari. Gelah ula kita gampang menyerah, Gampang enda putus asa, gampang tersinggung, gampang menarik diri, la bage. Erberita Si Meriah e butuh penampat si rehna i bas Dibata nari. E maka si peteluken i bas perikopta enda, e me kapen Tuhan si nampati. Adi i bas ndahiken dahinna e, labo pediat Dibata kita, seturut dengan kemampuan kita untuk erberita kerna Ia. Tapi penampat si rehna i bas Ia nari kekelengen kami kerina, jadi jaminen, jadi ulu gegehta ras penyemangatta i bas erberita si meriah e. Situhuna enggo lit kal bekalta bereken Tuhan. Bekal si rehna i bas Dibata nari e, Mamre, tidak akan pernah mengecewakan hati kita. Tapi bekal ulih Dibata nampati e, erbahanca tersehi Berita Si Meriah e ku japa pe. Bage ka pe selain Tuhan si nampati, Tuhan ikut erdahin. Ketika kita erdahin erberita si meriah, Dia turut beserta kita bekerja untuk nehken Berita Si Meriah e. Engkai maka bage kal cara Tuhan enda hadir bagi kita? Sebab erberita si meriah kerna Dibata e sangat banyak sekali rintangen si man nanamenta. La pala lebe di luar sana, di dalam diri kita pe terkadang lit tantangen e. Si erbahanca la kita erdiate nandangi Berita Si Meriah. Di dalam diri kita pun butuh pembebasan. Tapi Tuhan katakenna, "Aku nampati." I bas Tuhan ncidahken kuasaNa bahwa ikut Ia erdahin, enda ningetken kita perberita si meriah e ketika Berita Si Meriah sipeseh man kalak si deban, lit ulihna, la lit dalanta peganjangken bana i bas ulih Berita Si Meriah e. Tapi erkiteken Berita Si Meriah e aloken kalak, ras nggeluh ia i bas Berita Si Meriah e, ingat, Tuhan turut bekerja bersama kita i bas pebelangken Berita Si Meriah. Gelah ula kari lit kesempaten ipake Iblis kita merampas kedaulatan Allah i bas kita nuriken kesaksin kehidupan kita. Tapi kerina tersehi Berita Si Meriah, tetap ada peran serta Dibata si mpengasup kita guna erberita kerna Ia. E maka erkiteken Ia ada bersama perberita si meriah e, teridah ulihna i japa pe banci kita erberita, sebab ke mana dan di mana saja Dia ada bersama kita. Berita Si Meriah e teridah i belang-belang doni. Berita Si Meriah e nuduhkenca lit je tanda kuasa Dibata si hadir. Lit je nuduhkenca bahwa tanda-tanda sengget si ibereken Dibata nuduhken uga Dibata e erkuasa, teridah ngarak-ngarak i bas erberita si meriah e. Jadi adi sinen dahin enda, ketika kita mau pergi menerima dan melakukan bersama Tuhan dalam melaksanakan tugas erberita si meriah e, enda erbahanca semakin banyak orang percaya. Tanggung jawab i bas erberita si meriah e tetap lit i bas kalak si enggo tek man Dibata. Jadi enda perlu sievaluasi. Ula kari kita terlalu sibuk mengikuti rutinitas kegiatan kita di runggun-runggunta. Dahin-dahin Mamre, kita menutup mata tentang pekabaran Injil. Enda tanggung jawab kalak si tek bagi perintah Yesus. Ketika kita melaksanaken erberita si meriah, berarti kita ngelakoken sada bagin perintah Yesus Kristus. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami si pemena. Erpalasken Markus 16 ayat 20, uga nge enda respon Mamre kerna perentah Dibata guna jadi perberita si meriah. Tentu respon Mamre i bas ngaloken uga Dibata merentahken guna erberita si meriah, salah satu respon kita seperti ajar-ajar, mbere diri, membuka diri untuk itu. Adi kita enggo membuka diri jadi perberita si meriah, berarti i bas perbahanenta pe ngikut nge. Sebab perbahanenta si mehuli e, itu juga adalah erberita si meriah. I bas kita tek man Dibata e ras icidahken kita buah kiniteken e, itu sudah erberita si meriah. i bas mpekena-kena kegeluhen ku arah yang lebih baik, yang berkenan di mata Tuhan, berarti merespon perintah Tuhan i bas erberita si meriah. Ras si debanna banci enda, kita merespon itu alu nggit kita erberita si meriah, nggit muat bagin, nggit mendukung dahin berita si meriah e, berarti itu sudah merespon. E maka penungkunen nomor dua, turiken kai-kai saja si ngambati Mamre guna jadi perberita si meriah, dingen kai solusi si banci ibahan Mamre guna menanggulangisa. Hambaten i bas Mamre e tentu melala. Lit deba katakenna terlalu sibuk masih untuk bekerja, la lit waktu. Lit ka deba ngatakensa kurang mau memberi diri sebab akapna e labo tanggung jawabna. E maka merasa er-PI enda labo akapna e sada kewajiben i bas merespon perintah Tuhan. Enda sada kendala. Selanjutna, Mamre e kurang memahami tentang konsep erberita si meriah, ras pe tidak peduli tentang perkembangan berita si meriah. Enda mungkin hanya sebagian. Tapi kendala-kendala si deban, akap kami kurang waktu ras kurang memberi diri untuk dahin berita si meriah e. Jadi alu bage, kai solusi si ban guna menanggulangisa? Mamre banci jadi perberita si meriah, enda salah sada gelah tertanggulangi. Si pertama lebe, mengatur waktu itu tergantung uga memanage waktu i bas lingkungenndu. Si peduaken, tumbuhkan solidaritas kinirsadan arihndu i bas kalangen Mamre, membuka ruang untuk banci ngelakoken perberita si meriah. Adi la lit waktu untuk keluar dalam diri dan dalam lingkungen Mamre e, cidahken kai si ilakokenndu, erberita si meriah kam, si pertama lebe ku anak jabundu, si peduaken i bas lingkungen perpulungen ni Tuhan, si peteluken i bas lingkungan pekerjaan, masyarakat ras si debanna. Enda kerina salah sada banci ibudayaken sikap e dari diri kita sendiri, keluarga, jemaat, gelah e sarana pemberlatihan man banta guna kita menerapken sesuatu yang baik di mata Tuhan sebagai bentuknya mpermuliaken Dibata kita i bas kerina kecibal geluhta. Enda hanya sebagai contoh kecil, tapi Mamre kerina kami yakin dan percaya, i bas erberita si meriah si menjadi bahan PA Mamre enda, banyak masukan si banci sibereken. Tapi i bas pemahamenta kerna erberita si meriah e, jangan berhenti dalam pemahaman saja, tapi dalam aksi si banci silakoken. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas kesempaten enda, o Tuhan. Pengasup Mamre GBKP lako banci ikut erberita si meriah. Erberita si meriah dimulai dari diri sendiri, jabu ras si debanna. Erberita si meriah e bukan hanya maba pustaka nuriken Kata Dibata, tapi sikap kegeluhen si payo dingen mehuli i lebe-lebe Dibata, si banci jadi sada hal erberita si meriah, janah mpermuliaken Kam i bas kerina geluh kami. Endam pengarapen pertoton kami, sempurnaken Kam, o Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.